Au milieu d'oiseaux, une vieille femme vient s'asseoir simplement, tout en appelant les gens. Et mes petits vous réclament. Pensez aux petits oiseaux, soyez gentils, ça vous fera des rêves plus doux. Car mes petits ont faim et vide leur nid, ce n'est rien, rien de peine pour vous. Pour nourrir les petits oiseaux, de pence, de pence, de pence le sac, à ce cri au-dessus d'elle, tous les oiseaux remplissent le ciel, tout autour de l'église, les saints, les apôtres, la voix, la regardent faire. Là-haut, invisible, il sourit aux anges chaque fois que quelqu'un lui achète. Sur des mots très simples et doux, sans cesse, l'appel va vers vous. Venez nourrir les petits oiseaux. De pence, à peine, de pence le